Reprezentante Espesiál Sekretáriu-Jerál ONU, Sukehiro Hasegawa observa, Timor-Leste iha mudansa maka'as, hafoin hetan independénsia durante tinan hirak nia laran. Tersa-feira, loron 27 fulan Agostu tinan 2024, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o enkontru ho Reprezentante Espesiál Sekretáriu-Jerál ONU, Sukehiro Hasegawa, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Sukehiro Hasegawa hateten, Timor-Leste halo ona mudansa barak, liuhusi sira-nia xefe Estadu no xefe governu, depois de ukun an tinan balu nia laran. Aleinde ne'e, nia mós kontente, tanba tinan ne'e, Timor-Leste selebra loron konsulta populár ba dala 25. Imi hatene iha tempu ne'ebá, ita ladún iha infraestrutura ne'ebé mak barak, iha ne'ebé mak barak ba funsionamentu servisu. Hanesan agora, ha'u haree katak Timor iha mudansa maka'as, husi lideransa Señór Prezidente da Repúblika José Ramos Horta, no Primeiru-Ministru Xanana Gusmão. Ha'u kontente loos tanba Timor-Leste agora atu selebra 25 anos Dia do Supremo. Depois de konsultasaun populár iha 2002, ha'u mai Timor-Leste, i momentu ne'ebá Timor-Leste sai membru da Nações Unidas. I com certeza, Sua Excelência Prezidente da Repúblika José Ramos Horta bele servisu maka'as iha área internasionál. I ativu tebes. Working very well. Timor-Leste mós sai ona país ida ke iha liberdade da demokrasia. Ohin ha'u mensiona ba Prezidente da Repúblika katak agora Timor bele ona kontribui atu fó pás iha mundu. So, Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.